Ooratta maachchan diya geeshshata denttidi xeesidi Aabbuwa Xoossawu, Tekila Haymaanootiya Xoossawu, Geeshsha Giyorggisiya Xoossawu, Geeshsha Isxxifaanoosa Xoossawu, Geeshsha Qirqqoosa Xoossawu, Geeshsha Iyyeluxi Xoossawu, Geeshsha Arsseemi Xoossawu yaagi woossiyode eta bollan Xoossay aqidiyo gishshawu eta woosan nuna maarees. Xoossawu bessiya goynuwa shaakkidi ereettees. Geeshshatus bessiya goynuwa shaakkidi ereettees. Geeshshatus bessiya goynoy hageeyo goynni wottoogee dees. Xoossawu bessiya goynoykka goynni wottoogee dees. Hagee oonanne balettenna yaatiyo gishshawu. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossan ammanoos, xalahiyaa kaddoos. Dosettida Xoossaa keettaa asati, Xoossay inttena dosiyoogeeti, inttekka Xoossaa dosiyaageeti, Kiristtoosa Xoossa gi ammanoogan Kiristtaane geetettidaageeti, haattaappe ayyaanaappe naa''antto yeletaa yelettidaageeti, Xoossaa Na'aa Kiristtoosa geeshsha ashuwaa miidaageeti, bonchcho suuttaa uyidaageeti, nu aayee Geeshsha Geela'ee Maariyaamis gonddooro naati, geeshshatussi, markkattaageetussi, kiitanchchatussi dabbonne yara gidiyaageeti, salo gufantton sa'a micettan de'iyaageeti, hagaa cenggurssaa ezggiyaageeti, aawati, qeeseti, ishantti, diyaaqooneti, cimati, aawatinne aayoti, yelagati, ishanttinne michchontti, Xoossaa Na'aa Kiristtoosa polo sarotettan saro gays. Ay mala takkidetii? Ay mala gam''idetii? Ay mala pee'idetii? Ubbata diyoosan diyoosan naagidi heemmidi, nagaran wurida nu bariyaa bollan ha gallassaa gujji immidi, nuna ubbata ba aaro kehatettan naagida nu aawatu geeshshatu Xoossaa sunttay sa'aappe biidi saluwaa gakkanawu, away mokkiyoosaappe biidi wulliyoosaa gakkanawu, hachchikka wonttokka merinawukka galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Hachchi gallassan Xoossaa geeshsha sheniyattan Xoossaa ayyaanay qonccissiyoogaadan tamaariyo timirttiyawu huuphe yoho gidiya qaalay Eeliyaasa sinttan gulbbatidinne Xoossaa asawu ta shemppiyaanne ha ne ailletu shemppiyaa ne sinttan bonchchettidaaro gidu yaagiis. Hagaa qaalaa demmiyoy Naa''antto Kawotu Maxaafan shemppo man''iyaa issuwan payduwaa 13 bollan demmiyo qaalaa ha qaalay. Hagaa qaalaa haasayidaagee oonee yaagiyo wodiyan, he wodiyan de'iya Akaaziyaasa giyo kawoy alggaappe wullidi sakettido wodiyan, ha sahuwaappe denddiyanaayye denddikkinaa? Hagaa biidi Aqaroona xoossaa Bi'eeli-Zebuula oychchidi yiite yaagidi yeddido heezzantto yuushuwan oychchana biida ishatamatu gadaaway Amsalaqay ha qaalaa haasayiis. Ha qaalaa haasayidoy Eeliyaasakko hagee kawoy Akaaziyaasi kiittido wodiyan haasayiis. Hagee Akaaziyaasi kiittido wodiyan heezzantto yuushuwan yiidaagee ishatamatu gadaaway banaara ishatamata ekkidi yiidi Eeliyaasa sinttan gulbbatiis. Eeliyaasayyo bonchchuwaa goynuwaa immiis. Ta shemppiyaanne tanaara de'iya ishatamatu shemppiyaa ne sinttan bonchchettidaaro gidu yaagiis. Be'ite wode. Hay shemppuwaa medhdhiyay Xoossaappe attin Eeliyaasi medhdhaagaa gidiina gidenna hagaa giyoy. Eeliyaasa bollan Xoossay aqi uttido gishshawu, Eeliyaasa bollan aqidi Xoossay maalaaliyaabaa oottiyo gishshataassi hagaa eridi ammanettidi hagaa giis. Hegan de'iya xaafettida ayyaanaa haydaa be'iyo wodiyan hagaattan yaagiya qaalay dees. Ha qaalaa ta inttena issitoo sissana. Akaabi hayqqaappe guyyiyan Moo'aabe asay Israa'eeletu bollan makkalidosona yaagees. Akaaziyaasikka Samaariyan alggaappe wullidi sakettiis. Ikka yaagiis, Ha harggiyaappe, ha duuhiyaappe taani paxanaakkonne biite, ane Aqaroona xoossaa Bi'eelizebuula biidi oichchite yaagidinne kiittiis asata. Aappunata? Ishatamatanne ishatamata kaalettiya gadaawaanne. Hageeti kawoy immido azazuwaa oyqqi ekkidi biidosona Aqaroona xoossaa Bi'eelizebuula shareechchuwaa oychchanaayyo. SHareechchuwaa oychchiyoogee maxaafan likke gidenna, Xoossaa qaalan likke gidenna. SHareechchoy medhdhibeenna, woranawu pattanau danddayenna, harggissanau danddayenna. Yaatiyo gishshataassi hagaadan yeddoogaa be'idinne Xoossaa kiitanchchay Tesibiyaa biittaa Eeliyaasa, "Dendda eqqa, Samaariyaa kawoy kiittido asatuura ba ogiyan gaytta" yaagiis. Yaatido wodiyan Eeliyaasi Xoossaa kiitanchchay odido oduwaa eeno gi ekkidinne biidi etaara gayttanawu kiyiis. Gayttidi yaagiis, Aqaroona xoossaa Bi'eelizebuula oychchanawu intte biyoogee Israa'eeliyan Xoossi xayineeyye? Ayssi hagaa haneetii? Ayssi Xoossaa azzantteetii? Medhdha Xoossaassi ayssi zokkuwaa zaareetii? Ba meran ba leemisuwan medhdhida Xoossaa ayssi kaddeetii? Hagee likke gidenna, hagee lo''o gidenna. Oychchanaayyo harggin maariya pattiya Xoossay diishin, Aqaroona Xoossaa Bi'eelizebuula Xoossi baawa giidi oychchana beetiiyye? yaagidi oychchiis. He wodiyan hagaadan yaagiis Eeliyaasi. Yaagi simmidi, hayqqaasappe attishin, ha alggaappe naa''antto wol''ada duge paxada hemettakka yaagidi odite yaagidi Eeliyaasi bi aggiis. Yaatappe sinttan kiitettida asati guyye simmidi kawuwaa Akaaziyasakko biidosona. Kawuwaa Akaaziyasakko biidi ayyo odidosona. Ikka issi asi nunaara gayttiis yaagidi gayttidaagaa odin, gayttidaagee inttenaara ay malatiya asee yaagidi kawoy guyye zaaridi oychchiis. He nunaara gayttidaagee hagaadan yaagiis, Xoossay yaagees, Aqaroona Xoossaa Bi'eelizebuula oychchanawu boy Xoossi xayinee hayqqaasappe attin harggido alggaappe duge wol''akka yaagite biidi yaagiis nuna yaagiis. Yaatido wodiyan meray hagee ay malatii? I oonee? Ane tawu intte be'ido asaa odite yaagin, hegee bitanee nu be'idoogee ikka huuphiyaa dichchidaagaa, xafiraa xeessan gixxidaagaa agin, ahaa, hegee Eeliyaasa yaagiis. Yaagaappe sinttan kawoy ishatamatanne eta gadaawaa issippe guyye zaaridi yeddidi, hekko deriya huuphiyan Eeliyaasi uttidaagaa biite, Eeliyaasa, nena Xoossaa asawu kawoy haaya gees. Yaatiyo gishshawu haaya nunaara wol''a hindda kawuwaakko yaagadinne odite yaagidi kawoy guyye zaaridi ishatamatanne eta gadaawaa yeddiis. He wodiyankka Eeliyaasi zaaretti eqqidi ishatamatu gadaawaassi woygide, taani Xoossaa asa gidiyaabaa gidikko, tamay saluwaappe duge wol''o, inttena saluwaappe wol''a Xoossaa tamay moo yaagiis. Yaagidaagee Eeliyaasa. Yaagido wodiyankka saluwaappe tamay wol''i aggiis, ishatamatu gadaawaarakka ishatamu asatuurakka tamay bollappe wol''idi mi aggiis. Be'ite wodde Kiristtaanetu geeshshati woossidi tamaa wottanawu danddayoosona. Eeliyaasi woossidi saluwaappe tamaa wottiis. Ayssi? Eeliyaasan Xoossay aqidi diyo gishshataassa. Taani intte bolli de'ana giis kasekka. Ta intte bolli de'ana, ta inttenaara de'ana, intte bolli aqana giis. Yaatida Xoossay Eeliyaasa bollan aqi uttido gishshataassi saluwaa dooyidi tamaa wottidi Eeliyaasawu immi aggiis. Eeliyaasi woossin saluwaappe tamay wol''i aggiis, ishatamata mi aggiis. Eeliyaasikka hagaagaappe sinttan naa''anttuwaakka qassi iniigaadan ishatamatuuranne eta gadaawaara yeddiis. Hageetikka biidi deriya huuphiyaa Qermeloosa gakkidi, Xoossaa asawu Eeliyaasa, kawuwaa Akaaziyaasi nena haaya wodhdha yaagiis, hindde nunaara yaagidosona. Ha''ikka naa''anttuwaa Eeliyaasi, ta Xoossaa asa gidiyaaba gidikko, saluwaappe tamay wodhdho, kaseegeeta miida tamay inttena mo yaagiis. He wodiyan saloy dooyetti agiis, tamay wodhdhi agiis, kase 51 miida tamay naa''anttuwaa yiida 51 mi aggiis. Ha iita kawuwaa gaasuwan 102 shemppoy hayqqi aggiis. Ha''ikka aggenna ixxidi heezzanttuwaakka qassi kiittees. Heezzanttuwaa kiittido wodiyan heezzanttuwaa ishatamatu gadaaway biidinne Eeliyaasa sinttan gulbbatiis yaagees. Be'ite wode geeshsha sinttan. Eeliyaasi Xoossa gidenna asa. Saloy sa'ay merettoy Xoossaanappe attin sa'ay saloy merettoy Eeliyaasana gidenna. Gin hagee biidi Eeliyaasa sinttan gulbbatidi yaagiis, Xoossaa asawu, ta shemppiyaanne tanaara diya ishatamatu shemppiyaa ne sinttan anjjettidaaro gidu, ne sinttan bonchchettaaro gidu yaagiis. Yaagido wodiyan kaseegeeta wodhdhidi miida tamay tananne tanaara diyageeta meenna mala, hanna nu shemppiya ne sinttan bonchchettaaro gidu yaagidi woossidosona yaagees. Be'ite, geeshsha woossiyogee maxaafan xaafetti uttiis. Taman eta mizenna mala, kaseegeetudan taman xuuggidi xayssenna mala, heezzanttuwa yuushuwaa biidaageetu gadaaway Eeliyaasa sinttan gulbbatidi woossiis yaagiyoogaa. Eeliyaasayyo bonchchuwaa goynoy bessees giyoogaa. Hachchi alamiyan asaa naati woygiyoonaa? Goynuwaa geeshshatussi immikke gaanawu eqqidi, Xoossay bonchchoogeeta goynuwan bonchchikke gaanaassi, goynoy Xoossa xalaalawu bessees. Gulbbatoy Xoossa xalaalawu bessees. Xoossawu bessiya gulbbata intte geeshshatus gulbbatidi immeeta yaagidi eqettoosona maxaafaa qaalaara. Gin hagaa be'ite, Kiristtaanetoo. Eeliyaasa sinttan ishatamatu gadaaway be'ite gulbbatiis. Hai Eeliyaasa sinttan ishatamatu gadaaway gulbbatoogan Xoossaa bonchchoy qaarettibeenna. Xoossay ba bonchchuwaappe kawuyibeenna. Xoossawu bonchchoy hagan guuxxibeenna. Xoossay ubba yaa bonchchettiis. Eeliyaasa Xoossay Eeliyaasan aqidi yaa bonchchettiis. Eeliyaasan aqidi maalaaliyaabaa oottiis. Kiristtaaneto, maxaafan de'iya tumaa hagaa be'ite. Asi ubbi asaa naati ammananawu bessiyo qaalaa hagaa be'ite. Yaatiyo gishshawu, hagan qaalan ammanite. Hagee ashshiya qaalaa, hagee pattiya qaalaa, hagee saluwaa kawotettaa gattiya qaalaa, hagee Xoossaa ushachchan utissiyagaappe attin si'ooliyaa wottiyagaa gidenna. Ha''i heezzantto ishatamatu gadaaway gulbbatidi ayyo bonchchuwaa immido bonchchuwaa gulbbatoy bessiyagaa gidin immiis. Hagaa bessiyagaa immidi tamaappe attiis. Xuugettenna attiis. Shemppuwan bonchchettiis. Hachchi alamiyan de'iya asa ubbay shemppuwan bonchchettana giikko, geeshshata bonchchite, geeshshatu bollan Xoossay i aqidi oosuwa oottees. I baynnaana gidenna. I aqin oottoosona maalaaliya oosuwa. Yaatiyo gishshawu, hagaa eridi ammananaayyo koshshees. Hagee ishatamatu gadaaway ta shemppiyaanne tanaara diyaageetu shemppiyaa ne sinttan bonchchettaaro gidu Eeliyaasa, kaseegeeta miida tamay hay nuna meenna mala nena woossays yaagin yaagees. Xoossaa kiitanchchay Eeliyaasa, Aa hagee hagaara wodhdha, ha ishatamu gadaawaara wodhdha, aynne yayyoppa yaagidi kiitanchchay odi aggiis. Kiitanchchay odiyoorinkka hagee Eeliyaasi Xoossaa asay wodhdhi aggiis. Wodhdhidinne hagaadan yaagiis, Kawuwawu Akaaziyaasaa, medhdhida Xoossay nena yaagees. Israa'eeliyan Qaaroona Aqaaroona Xoossaa. Bi'eelizebuula oychchanawu neeni asaa kiittidoogee Israa'eeliyan Xoossi xayinee? Xoossay de'ishin Xoossaa bonchchuwaa karada yeella eqqada Xoossaa bonchchuwaa shareechchuwawu immada oottoogaappe denddidaagan hagan ne hayqqaasappe attin hagaa alggaappe duge wol''akka yaagiis. Eeliyaasi haasayidoogaadan Xoossaa asaa qaalaadan hayqqi aggiis. Ha bitaniyawu na'ikka baawa yaagiis. Geeshsha Maxaafan xaafettida ayyaanaa hayday hagaa odees. Kiristtaanetoo, be'ite wodde heezzantto yuushuwan yiidaageeti Geeshsha Eeliyaasassi, Xoossaa asa gidiya Eeliyaasassi, Xoossay a bollan aqidi de'iyo Eeliyaasassi bonchchuwaa immidi, bonchchuwaa goynuwaa goynnidi, bonchchuwawu gulbbatidi tamaappe attidosona. Kaseegeeti gulbbatidi bonchchoy bessiyoogawu bonchchuwaa immennan ixxido gaasuwan tamay bollappe wol''idi eta miis. Hagaappe intte ayba tamaareetii yaani? Intteyyo hagaappe geliyaabi aybee? Bonchchida asati tamaappe attidosona. Geeshsha bonchchenna ixxaageeti, bonchchuwaa goynuwaakka immikke gaageeti tamaa eexxidosona. Yaatiyo gishshawu, Xoossay aqidi diyo geeshshata bonchchuwaa goynuwaa goynnidi eta bonchchiyoogee Xoossappe etawu imettida qaala. Xoossappe imettida bonchcho oonne qaaranawu danddayenna. Hagaa Xoossay eta bollan aqidi dosidi etawu immidobappe attin Xoossappe kareera ha bonchchuwaa ekkibeykkona. Xoossappe ekkidoogaa bonchchuwaa eridi kiitanchchay Eeliyaasa ba giidi azaziyaageekka ne sinttan ta shemppiyaanne tanaara diyaageetu shemppiyaa bonchchettaaro gidu yaagido wodiyan kiitanchchaykka baladasa, mooradasa, likke gidakka ishatamatu gadaawawu gibeenna. Eeliyaasikka hegaa gibeenna. Eeliyaasa bollan Xoossay aqidi oottiyo gishshawu. Yaatiyo gishshawu, Eeliyaasa Xoossawu, Muse Xoossawu, Elssa Xoossawu, Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eela Xoossawu yaagidi woossin Xoossay woosettees. Woossin Xoossay siyees. Yaagi woossin Xoossay tamaappe ashshees. Hachchikka ooratta maachchan diya geeshshata denttidi xeesidi Aabbuwaa Xoossawu, Tekila Haymaanootiyaa Xoossawu, Geeshsha Giyorggisiyaa Xoossawu, Geeshsha Isxxifaanoosa Xoossawu, Geeshsha Qirqqoosa Xoossawu, Geeshsha Iyyeluxi Xoossawu, Geeshsha Arsseemi Xoossawu yaagi woossiyode eta bollan Xoossay aqidiyo gishshawu eta woosan nuna maarees. Eta woosan atto yaagees. Eta woosan nagaraa oottoogaa mazggabaappe quccees. Hagaa alamiya asay ammanana bessees. Ammanana xayikko, ha xaafettida qaalaa kaddikko, wontto geeshshatus bessiya bonchchuwaa goynuwaagaa immana xayikko, taman meetettees. Si'ooliyaa taman gelees, pirdday gakkanaashin, pirddaappe guyyiyan gaannamiyaa taman eexxees yaagiyoogaa. Hegaassa hagaa tamaarissiis Xoossay. Eeliyaasa aqidi tamaarissiis. Be'ite, Eeliyaasi saluwaappe tamaa wottidi Xoossawu injjetennabaa hanaageeta, Xoossaa bonchchuwawu harawu immidaageeta, immidaagaa a kiitaa polanawu kiitettidi yiidaageeta ubbaa eta taman xuuggiis. Hagaa be'ite. Kiristtaanetoo, Orttodooksaawetoo, hagaappe denddidaagan kaseegaappekka aattidi minttidi bonchchanawu koshshees. Doccanawu koshshenna, azallanawu koshshenna, guyye gaanawu koshshenna. Minttidi oyqqidi bonchchanawu koshshees. Etawu bonchchuwa gita Xoossay etawu immiis. Yaatiyo gishshawu, alamiyan de'iya ayzaabeti, alamiyan de'iya ammanenna asati kiitanchchatus, geeshshatus immiyo bonchchuwa goynoy ayssi imettii? Xoossaagaa kammees goosona. Saluwanne sa'aa kumida Xoossaa bonchchuwa qa eta bonchchoy kammenna. Etawu immido bonchcho. Mule yaa qonccissees. Etassi immiyo bonchchoy Xoossaa Xoossatettaa yaa qonccissees. Xoossay eta bollan aqidi diyoogaa erisseesippe attin, Xoossa bonchcho kammenna, Xoossa bonchcho xayssenna. Maxaafan daro sohuwan de'ees geeshshatussi bonchchoy bessiyoogaa, bonchchuwaa goynoy bessiyoogaa. Goynoy naa"awu shaahettees maxaafan xaafettidoogaadan. Issi goynoy Xoossa xalaalawu imettiya goynuwa. Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaana xalaalay ekkiyo goynoy Xoossatettawu imettiya goynuwa geetettees. Amilikoo sigilet giyoogaa. Xoossatettaassi imettiya goynuwa. Hagee daro sohuwan Xoossaassi goynnidosona. Israa'eeliyaa naati ubbay. Aaroona doy, Muse doy, Abrahaame doy, Yisaaqe doy, Yaaqooba doy goynnidosona. Xoossawu xoossatettaa goynuwa goynnidosona. Bonchchoy bessiyoogawu qa bonchchuwa goynuwa goynnidi immidosona. Ane maxaafatuppe gal"a maachchankka ooratta maachchan diya maxaafaappe ane hageeta gakki gakkidi xeelleettees giyoogaa akeekite wode. Hagee Geeshsha Maxaafan xaafetti uttiis. Yaatiyo gishshawu, Meretettaa Maxaafan shemppo man"iya 18nan naa"aappe xeelliyode, Abrahaamee imattaa mokkiiddi oyddu zooziyaara masqqalettuwaa diya ogiyan dunkkaaniyaa tolidi, aadhdhiya kanttiya biya yiya asaa imattatettaa mokkiiddi de'ishin, gallassaappe issi galla imattay a son xayin, 3 gallassaa i takkido wodiyan a gawwaa geeshshatettaa be'idi, i tumu wozanappe imattaa mokkiyaagaa gidiyoogaa be'idi, polo shemppuwan, polo wolqqan, polo wozanan imattaa mokkiyaagaa gidiyoogaa Xoossay a wozanaa pilggidi eriyo gishshataassi haggaattan yaagiis. Abrahaami ba ayfiyaa denttidi xeelliis, 3 asati sinttaa eqqaageeta be'iis. Be'o wodiyan mokkanaayyo dunkkaaniyaakko denddi eqqi woxxiis, som"uwaa biittan xishidi goynniis yaagees. Geeshsha Maxaafaa xeelliyode Xoossay Abrahaamessi adbaariyaa zaafiyaa achchan qoncciis yaagees. Qonccaagee Xoossaa gees. Xoossay qonccaagaa xeelliyode Xoossay heezzatettaa bollan issotettaa kuushshan qoncciis. Heezzu bolla ayfiyaa dentti heezzaa demmi. Demmidi Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaayyo Xoossatettaa bonchchuwaa immiis. Hagaa erana bessees. Xoossatettaa bonchchuwaa immiis. Hachchi Xoossawu nunkka Aawawu, Na'awu, Xillo Ayyaanawu Xoossatettaa bonchchuwaa immeet. Aawawu, Na'awu, Xillo Ayyaanawu imettiya Xoossatettaa bonchchoy Mayraamissi imettenna, kiitanchchatussi imettenna, geeshshatussi imettenna, Taabootawu imettenna, masqqaliyawu imettenna. Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa xalaalaassa Xoossatettaa goynoy imettiyoy. Abrahaame Xoossatettaa goynuwa Xoossaassa gaada immiis. Hagaa Abrahaama tumu ta aylliya Abrahaameppe ta qottiyoobi de'ii gi Xoossay ayyo xuura odiis. Hagaadan ammanettoosona geeshshati Xoossaa achchan. Ikka etawu hagaattuwa qaalaa geli uttiis. Be'ite wode. Ini Abrahaame inkkuwan ba huuphe Xoossawu Xoossatettaa bonchchuwaa immidaagee, qassi i ba huuphe machchiya aara Saara hayqqido wodiyan baawaa Uuri Keledaawiyan geetettiyo sohuwaappe aggidi Kanaane kiyidi biidi Kanaanen de'ishin, he biittan de'iya Keexi naata geetettiyaageetuppe eta oychchiiddi hagaadan yaagiis. Meretettaa Maxaafan 23n payduwaa 7 bollan gakkidi nababiyoode hagaattan haniis. Abrahaame ba keettayiyo hayqqidaaro mooganaayyo eta achchan de'iiddi hagaattan giidi haasayiis. Ane ha qaalaa ezggite. Hai Saara iigee layttay 127 laytta gidi simmin hayqqaasu yaagees. Abrahaami ba keettayiyaa Saara hayqqin iyyo kayyottanawu denddi aggiis, yeekkanawu kayyottanawu denddiis yaagees. Abrahaameekka anhaa xaphoppe denddidi Keexi naatukko biidi etayyo hagaadan yaagidi haasayiis. Taani intte achchan Betanchchanne goossanchcha. Intte achchan tayyo ta maccaasiyo moogiyo biittai ristte diikko immite, hagaa ahaa moogana yaagidi oychchiis. Keexi naatikka Abrahaamessi yaagi zaaridosona. Godawu siya giidosona. Be'ite. A guyye zaaridi Abrahaama bonchchiiddi Godawu yaagi bonchchidosona. Ha"i Abrahaamee Yesuusa gidiyo gishshawu Godawu gibeykkona. Abrahaamee medhdha Xoossa gidiyo gishshawu Godawu gibeykkona. Abrahaama Xoossaa asa gidiyaagaa a bonchchiiddi Godawu giidosona. Xoossaa asa gidiyaageetussi Godawu gi bonchchanawu bessiyoogee hagaa be'ite maxaafan xaafetti uttiis. Hachchi ha maxaafaa tookki yuuyiya daro asati maxaafaa giddon de'iyaagaa asaa tamaarisokkona, asaa erissokkona, asawu qonccissokkona. Moogidi gorddidi wottiyaagidi harabaa haasayoosona. Ayssi Godawu geetii yaagoosona geeshshata. Ayssi kiitanchchata Godawu geetii goosona. Ta Godawu Mikaa'eeliyawu, ta Godawu Gabreeliyawu geeta, shiiquwa ekkidi beeta. Ta Godawu Aabbawu, ta Godawu Tekila Haymaanootiyawu, ta Godawu Gorggisiyawu geeta. Ayssi geetii goosona. Be'ite hagaa be'ite, Keexi naati Abrahaama, Abrahaame ammaniis, ammanoy aagee geeshshatettan qoodettiis yaagettida Abrahaama ta Godawu siya yaagidi haasayidosona. Neeni nu achchan Xoossaappe nuuyyo imettida gadaawaa neeni be'ite. Ooppe imettaagaa? Xoossaappe imettida gadaawa ne ta Godawu yaagidi eta bollan gadaawa gidiis. Yaatiyo gishshawu hagaa gi qonccissidosona. Hodde mooguwaayyo lo''o bootaa ekkada hagaa saari ahaa mooganau nena oonne diggenna, diggiyai baawa yaagidosona. Abrahaamee denddiis, biittaa hizbbiyaayyo Keexi naatussi goinniis yaagiis. Ha''i hagee Xoossaa goinuwaa Keexi naatussi immide. Xoossawu bessiya goynoy Xoossawu imetteesippe attin asawu imetti. Keexi naati asa. Asatuyyo gin aha neeni saariigaa mooga, nena aha moogiyoogaa diggiyay baawa. Lo''iya bootaa, injjetiya bootaa ekkada mooga. Nu hagaa neeyyo eeno giida yaagidi ayyo odin Abrahaame waanis gi be'ite uttosaappe denddi eqqidi ge. He biittan diya Keexi biittaa asa ubbawu ne Keexi naatussi goynniis gees. Hagee aybaa goynoy? Bonchchuwa goynoy. Bonchchuwa goynoy geeshshatussi bessees giyo. Hageeti dere gidiyaageetakka bonchchiis giyoogaa. Bonchchuwa goynoy immiis. Abrahaame baliis gaane balenna. Abrahaamee ta nena darissana, ne anjjuwaayyo gida. Biittan diya zeretta ubbay nenan anjjettana. Ta nena anjjaas, nena anjjiyay anjjetto, nena qanggiyay qanggettaagaa. Xoossay yaagidi maachchaa gonddooruwaa meretettaa maxaafan 12n issuwaappe doommidi hagaa Abrahaamessi immi wottido asa. I qanggoogee Abrahaama qanggiya asaa Xoossay qanggees. Abrahaama anjjiya asaa Xoossay anjjees. Abrahaama anjjiya asi anjjettaagaa. Abrahaama qanggiya asi qanggettaagaa. Hagee hagaa mala xoqqa maataa oyqqi uttaagaa gidiiddi, Xoossan erettiyaagaa sintta xeera gidi uttidi, be'ite Keexinaatussi goynniis. Hagee bonchchuwa goynuwa giyoogaa. Bonchchuwa goynoy geeshshatussi bessees. Yaatiyo gishshawu, Orttodoksaawe Kiristtaanetu aybanne yeellatoppite, aybanne yayyoppite. Geeshshatussi Xoossay maxaafan xaafidi immido bonchchuwa immite, anjjettana deeta, bonchchettana deeta, gitatada deeta. Xoossaappe ushachchaara eqqidi, boottaa maayidi, kallachchaa wottidi allaxxana deeta. Aybanne inttena qanggetti bochchenna. Si'ooliyawu geeshshatussi geeshshatettaa bonchchuwaa immidoogan si'ooliyaa wol''ekketa, gaannamiyaa wol''ekketa, taman eexxekketa, saluwaa kawotettan laattana deeta. Kaseegaappe aattidi xoqqu oottidi asaa sinttan Xoossaa sinttankka bonchchite. Hagaa Geeshsha Maxaafay odees. Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ta aawatoo, ta aayetoo, ta ishanttoo, ta michchetoo, odettiya tumaa qaalan ammanite. Saloy sa'ay aadhdhiyode al''enna qaalan ammanite. Xoossay qaalaa, qaalay Xoossaa. Saloy sa'ay al''ees, qaalay aagee al''enna. Ha al''enna qaalaa aattidi odiyaageeta, ashshidi odiyaageeta, banttappe medhdhidi odiyaageeta, Xoossaa qaalaa qayyamettiya worddo asatuppe inttena naagite, Kiristtiyaanetu. Geeshsha Maxaafay hagaa tamaarissees. Geeshsha Maxaafay hagaa odees. Xayoppite, xayuwawu dooribeenna inttena. Alame merettanaappe kase Kiristtoosan doorettideta intte Kiristtaaneti. Alame merettanaappe kase banaa Kiristtoosan inttena dooriis Xoossay. Yaatiyo gishshataassi hagaa eranawu koshshees. Hay keexi naatussi Abrahaame goynnido goynoy bonchchuwa goynuwa bessin goynniisippe attin balidi goynnibeenna. Erana xayidi goynnibeenna. Hagaa maxaafan be'ite, al''enna qaalan xaafettaagaa be'idi tumaa ammanuwa intteegaa mintti oyqqidi tumaa baasuwan zaallan keexettida keettaadan minnidi eqqi aggana besseetappe attin shafiyan keexettida keettaadan kunddiyaageeta gidana bessekketa. Minnana besseeta. Haikka ha''ikka harasan diya qaalaa xeelleetees ane. Ane xeelleettees. Ha''i yaagiya qaalay dees. Kessaa maxaafankka shemppo man''iyan Musee ba huuphe ba bollawu goynnoogee dees. Israa'eeleti Gibxxeppe kiyido Kessaa maxaafan shemppo man''iya 18nan payduwaa laappuna bollan gakkidi xeelliyoode hagaadan xaafetti uttida qaalay dees. Ane ha qaalaa ta intteyyo issitoo nababana. Yotori geetettiyaagee Muse bolloy Musa be'anawu yiis. Hanettidaba ubbaappe guyyiyan Muse sarotettaa, Muse payyatettaa oychchana yaagidi Muse bolloy yiis yaagees. Killi ichchashantto payduwaappe xeelliyoode. Muse bolluwaa Yotorikka naatuura maccaaseera issippe Xoossaa deriyaa achchan bazzuwan de'idi diyoosaappe Musekko aggidi yiis. Musakka, "Taani ne bolloy Yotori, keettayiyaakka hageeti issippe de'iya naa''u naatuura Musee neekko yiida" yaagiis. Museekka bolloy yaagiiddi diyoogaa siyidi, gayttanaayyo ba sooppe kiyiis, goynniis, yeriis ba bolluwaa yaagees. Muse bolloy Yotori Musa medhdhideeyye? Medhdhibeenna. Musakka medhdhay Xoossaa. Muse bolluwaa Yotorakka medhdhay Xoossaa. Bolloy keettaayee aaway sarotettaa payyatettaa oychchanaayyo Muse soo yiido wodiyan Muse ba sooppe kiyidi bolluwaayyo som''uwaa biittan xishidi goynniis. Yotori bolloy Xoossa gidiyo gishshawu goynnibeenna. Yotora bolluwaassi bonchchoy bessiyo gishshawu bonchchuwaa goynuwaa immiis. Be'ite, bonchchuwaa goynoy asaassi koshshees. Bonchchuwaa goynoy saala asaassi koshshees. Bonchchuwaa goynoy bollotussi koshshees. Bonchchuwaa goynoy cimaassi koshshees. Bariyan adussa baappe dariyaagaassi bonchchuwaa goynuwaagaa bonchchuwan ziqqi gaanawu bessiyoogaa maxaafay odees. Be'ite. Hagee ay Xoossaa bonchchuwaa Muusee immibeenna. Muuse ba Xoossay markkattiis. Israa'eeleti qoodettido qoodaa maxaafan 12n payduwaa issuwaappe doommidi xeelliyoode Muusee sa'an de'iya asaa ubbaa giddon ubbaappe aadhdhidi keehin ashkke yaagidi markkattiis Xoossay Muuseba. Muusee keehi ashkke. Ta aylliyaa Muse bollan xalan ayssi haasayitetii giidi Muse michchiyo Mayraamonne Muse ishaa Aroona Xoossay hanqqettiis. Ayssi xalan haasayideti? Ayssi a bollan haasayanawu yayyibeykketi? Intteyyo aymuwan qonccays. Intteyyo ajjuutan qonccays. Museera doonaa doonaara gattada haasayays. Musee tana be'ees, ta meraa be'ees. Ta aylliyaa bollan ayssi xalan haasayidetii? Yaagidi Muse michchiyo Mayraamo Xoossay baruwan shociis. Yaatin asaappe dummatada. Ona keettan de'aasu. Be'ite wode. Baroy shoydo asay gal"a maachchan asaara issippe meenna, issippe uyenna, bohettidi de'ees. Heeran de'iya wottiyooban dumma dumma oosuwan issippe gayttenna. Baroy miido asay nagaranchchadan qoodettees gal"a maachchan. Yaatiyo gishshatawu Muse aara Xoossay a xallaara haasayi, nunaara haasayennee Xoossay? Ubba nu ayssi oychchiyo? Akko ayssi xeelliyo? Yaagidosona. Hagaa ubbaa hano gaasoy giissenna gaasuwaanidosona. Hananawu bessenna gaasuwaana. Musee Itoophiyaa biittaa maccaasiyo ayssi ekkide giyoogaana. Zariyan ceeqqiyoogaana. Be'ite wodde. Itoophiyaa asaykka Xoossi medhdho asa. Bootta biittaa asaykka Xoossi medhdho asa. Ubbaykka lagge asa. Addaame naata muleekka. Bootta biittawu yaa biidaagee Itoophiyaa waayaageetikka Nohe naata. Alamiyan bashshaa haattaappe guyyiyan alamiyan zeretta gididi kumaageeti. Hageeta shin Musa ayssi Itoophiyaa biittaa maccaasiyo ekkadii yaagidi a bollan xalan kumidi haasayidi aara i giyoobaa siyokko gaageeta Xoossay hanqquwan shociis. Maariyaama baruwan xaragetta aggaasu. Arooni Mayraamo yaani xeellinne dagamaa loccu gi aggiis. Hay ta ishawu, maararkki, atto garkki yaagiyoogaa doommi aggiis. Hay niyo Xoossi immo, hay maara, Xoossaakko woossa giis. Muse Xoossaakko woossin, Muse woosaa siyin, michchiyo Mayraamo Xoossay baruwappe geeshshiis. Be'ite wode. Hagee Muse Xoossay hagaadan yaynnido nabe gidiiddi, bolloy yotoree a soo payyatettaa oychchanawu yin, ba sooppe kiyidi som''uwa biittan xishidi bonchchuwawu goynniis. Hagaa be'ite, hagee bonchchuwa goynuwa. Goynoy naa''awu shaahettees, Xoossatettaa goynuwanne bonchchuwa goynuwa. Xoossatettaa goynoy Xoossa xallawu, Aawawu, Na'awu, Xillo Ayyaanawu imettees. Hegaappe kareera oyyoonne imettenna. Xoossatettaa goynuwa woygiiddi immiyo giikko, saluwaa takkaaraagoo, abbaa kophphetaagoo, xoqqaa ziqqaa yiggidaagoo, beettiyabata beettennabata saluwan sa'an medhdhaagoo, sintta gidiyaagoo, guyye gidiyaagoo, doometta gidiyaagoo, polo gidiyaagoo, de'o gidiyaagoo, tuma gidiyaagoo, oge gidiyaagoo, asaanne meranne leemisuwan medhdhidaagoo, meretetta ubbaa baynnasaappe de'iyoosaa ehada medhdhada haariya Xoossawu yaagidi gulbbatiyo gulbbatay, yaagidi goynniyo goynoy Xoossatettaa goynuwaa geetettees. Hagee harawu oossikka imettenna. Hagaa shaakkidi Orttodoksaawe Kiristtaanee eranawu koshshees, akeekanawu koshshees. Wordduwaa haasayiya asati wordduwaa haasayin eti haasayiyo wordduwan cimettanawu koshshenna. Eti haasayiyo wordduwan baletettanawu koshshenna. Geeshsha Maxaafay hagaa odees. Ta aawatoo, ta aayetoo, ta ishanttoo, ta michchetoo, hagaa qaalaa be'idi geeshshatussi bessiya bonchchuwa immite. Immikko tamaa eexxekketa, immikko si'ooliya gelekketa, immikko qanggettaa gulletti maayekketa, anjjetteeta, gannatiyan geleeta, saluwaa kawotettaa laatteeta. Maxaafay hagaa, Geeshsha Maxaafay aahuwaaninne qoncciyan hagaa markkatteesinne hagaa odees. Yaatiyo gishshawu, hachchi goynoy Xoossa xallaassa gidishin Mayraamissi immideta, kiitanchchatussi immideta, nabetussi immideta, hawaaretussi immideta yaagidinne hachchi tumu maxaafawunne Xoossaa qaalawunne Xoossawu haarettiya asa gididi hanenna zil''etta zil''ettays giya asati doosona. Hegeeti worddo haasayoosona. Tuma gidennabaa haasayoosona. Banttappe medhdhidi haasayoosona. Xoossaa qaalan diyagaa gidenna. Kiitanchchatussikka bonchchuwa goynuwa darosan immidi kanttidosona. Bonchchettida asati, Xoossay eta bollan aqido asatikka hagaa ootti kanttidosona. Yaatiyo gishshawu, hagaa eridi geeshshatussi bonchchuwa immanawu koshshees. Eta woosankka ammanettanawu koshshees. Eta woosay wolqqaara dees. Eta woosay xale. Eta woosay hayqqaagaa denttees. Eta woosay saluwappe tamaa wottees. Eta woosay mayniya yelissees. Eta woosay na'i baynnaagawu na'aa immees. Hagee maxaafan xaafettidi diya ayyaanaa haydaa. Hachchi baynnaagaa mel''i ekkidi nu odokko. Mel''i ekkiya odiya asaynne wurssettan maadettana deenna, pirddettana dees. Hagaa erite, Kiristtaaneti. Geeshsha Maxaafay hagaa aahuwa odees. Haikka gakkidi xeelliyode darosan maxaafay odees. Geeshshatussi goynoy bessiyoogaa, daro asati goynnidi kanttoogaa ubba aahuwanne qoncciya odees. Gal''a maachchan nabetu hiraagaakka gakkidi xeelliyo wodiyan xaafetti uttida Xoossaa qaalay dees. Ane he qaalaakko inttena taani ekkada baana. Inttena ekkada baana. Naantto Negestte maxaafan hagaadan xaafetti uttida qaalay dees. Shemppo man''iyaa 4 gakkidi be'iyoode Xoossaa qaalay qoncciyan odees. Ane ha qaalaa ta nababana, ane intte siyite. Ha sohuwan Naa''antto Kawotu maxaafan shemppo 4n payduwaa 8-ppe doommidi xeelliyo wodiyan issi Sunamaa biittan Xoossaa asa gidiya Elssa bonchchiya maccaasiyaa de'uus gees maxaafay. Elssa bonchchawusu. I kareera qaalaa odanawu bees, tamaarissanawu bees, asaa zoranawu bees, asay Xoossaara issippe de'ana mala, Xoossaa wogaa seeraa asay menttenna mala, i tamaarissiyo layttan, i odiyo layttan, i kareera aadhdhiyoogaa a be'ada ba keettaawaassi, "Ha ta kareera aadhdhiyaagee Xoossaa asattennee, ne eray ba keettaawaa" yaagaasu. Hagawu Xoossaa asa gidiyaagawu keettaa karen keexxana, zin''iyo alggaa, uttiyo wombbaraa, sinttan wottiyo xarphpheezaa, hagaa ubbaa ayyo giigissana yaagaasu. Keettaawaara maayettada keettaa karen keexxada, wombbaraa uttiyoogaa oydiyaa giigissada, sinttan xarapheezaa uttiyoogaa giigissada, hagaadan bonchchada yiyoode mizada ushshada yeddawusu. Hagaadan oottin, laanna oottido lo''obawu i kushiyaa ay qanxxane Elsi giidi, Qermmeloose deriyaa huuphiyan ollaa bookkidi diyoosan haattaa duuqqidi ushshiya Giyaaza geetettiya na'aa aara zoretaa bessiis. Baane o xeesa, Sunamaa biittaa mishiriyo yaagiis. Biidi Giyaazi xeesiis. Yiidaaro, "Ha mishiree neeyyo ay oottane, niyo aybi pacee?" gin, "Ta zariyaa ta dabbuwaa giddon daas, tawu aybinne metoy baawa" gaada aggada guyye baasu. Giyaaza, "Ha mishireessi aybee pacay, ne eray? A odenna aggada baasu. Odenna aggada coo baasttenne, keettaawaykka iigee ceeggiis, iyyo na'ikka baawa" yaagiis. Ba guyye simma, "Naa''anttuwaa xeesa ekkada ya" yaagiis. Xeesi ekkin yaada sintta eqqaasu. "Ha maccaasee yee laytti hannoode ne attuma na'a idimmana" yaagiis. Xoossaa asawu Elssa, "Yee, ne giido qaalay hagee polettennan xayikko digin ta erikke, ta nena na'a imma ga woossabeykke" yaagaasu. Laytta wodiyan na'aa yelaaggaasu. Xoossaa nabee Elssi giido qaalaattan. Xoossaa nabeti giidobay hanees. Tumanchcha Xoossay doorido hiraagaa haasayiyaageeti haasayidobay hanees, polettees. Yaatiyo gishshawu, Elssa qaalay poletti aggiis, na'aa yela aggaasu. Ha na'ay dicciiddi diiddi harggi aggiis. Sakettiis. Aaway kattaa zeroogaa buuccanawu biido sohuwan sakettaagaa, "Efite aayeessi immite" gin aayee koyin, aayyiyaa kiyuwan wottada kaassishin xeellishin na'ay 6 saate heeran seeta gallassan hayqqi aggiis. Hayqqiyoorin na'aa Elssayyo keexxido keettaa gelissada i zin''o hiixan gufantta wottada, keettaawaakko ba, "Ta issisaa gakka yaana, tawu baquluwaanne issi ashkkaraa immarkki" gaasu. Laa hachchi gallassay ayyaana gidenna dumma gallassa aybee gin, "Aybinne baa, lo''o gidenneeyye?" gin, "Lo''o" yaagaasu. Imma ekkada biikke gin ekkada baada ellela laagga gaasu. Lo''o gidennee, lo''o gaydda bawusu oossinne. Na'ay gin hayqqi uttiis. Na'aa arssan gufantta wottaasu. Qermmeloos deriyaa piddi giya gidosona baquluwaa toggada baaggaasu. Haahuwaara yiyaaro Elssi deriyaa huuphiyan ollaa bookkidi de'iyaagee be'i aggiis. Giyaaza, "Ane woxxa, hanna mishiriyaa ellellaydda ayssi yiyaakkonne Ne soy saro gidennee? Ne keettaawai saro? Ne na'ai saro gidennee? Waanadi ga oichcha giis. Wottaa kaatidi Giyaazi bi gakkidi, Soi saro gidennee? Saro. Ne na'ai shin? Saro. Ne keettaawai saro. Waanai? Taani Xoossaa asaakko yais. Gakkannekka tohuwa bollan kunddaagaasu. Naa"u tohuwa qurphphu ootta oiqqada, Ta nena imma geennan ne immido na'i taagee haiqqiichchiis yaagaasu. Yaatiyoori hagaa tana bessibeenna, ane Giyaaza hee gatimaagaa, ha gatimaa ekkada baada som''uwan wotta, ane malaati diikko be'a gin wottaa kaatibi som''uwan wottin malaatai xayiis. Yaatiyoorinkka aggidi guyye simmaagaa, waanide gin aibanne qaaxxenna na'ai yaagiis. Nena medhdha Xoossaa icca, ta na'aakko neeni ba, nena ekkada baana, ekkennan biikke gaada Sunamaa biittaa mishiriyaa ixxaagaa. Iira issippe biis. Keetta giddo geliis. Na'ay arssan gufantti utti, gufanni uttiis. Aatti eqqi dentti bonggoyidi, son woossidi, hegaappe simmidi a bollan ba ayfiyaa a ayfiyan, ba doonaa a doonan, ba kushiyaa a kushiyan wottidi a bolli zin''i aggiis. Hegaappe denddiis. He laapputoo son simerettidi woossiis. Laappunttoy a bollan zin''iis. Na'ay ayfiyaa dooyidi paxi aggiis. Sunaama maccaasiyo karen diyaro haaya, yaada ne na'aa ekka paxiis yaagin, wottaa kaatada yaada Elssayyo tohuwan goynna aggaasu. Be'ite, Elssi ha''i Sunaama biittaa mishiriyo medhdho gishshawu goynnabeykku. Bonchchoy bessiyoogawu bonchchuwa goynuwa immaasu. Hageeyyo maxaafan xaafettidi de'ees. Naa''antto Kawotu maxaafan shemppo man''iya 4 payduwa 32 bollan hageeyyo ha qaalay de'ees. Ta aawatoo, ta aayetoo, ta ishanttoo, ta michchetoo, Orttodoksaawe Kiristtaanetoo, salo gufantton sa'a micettan de'iyageetoo, hagaa cenggurssaa ezggiyageetoo, hagaa be'ite maxaafan de'iya tumaa, hagaa be'ite maxaafan de'iya tumaa Orttodokse kaalliyogaa, Kiristtaane kaalliyogaa. Geeshshatussi bonchchuwa goynoy bessees. Hanna maccaasiya Elssawu bonchchuwa goynuwa immaasu. Wontta ishatamatu gadaawai Eeliyaasawu bonchchuwa goynuwa immiis. Abrahaamee ba huuphe keexi naatussi bonchchuwa goynuwa immiis. Hegaa xallakka gidenna, haraykka de'ees. Yisaaqikka, Yaaqoobikka immiis. Ba ishaa soo ba ishaappe baqidi, Laabappe baqidi biido wodiyan Aawai Yisaaqi, Taani ceeggaas, laa ta ashuwaa woxiyaa katti mizidi taappe anjjuwaa ekkanai oonee gin, Eesay shankkawu woraabin, sooni aayeyyo kiitettiyaagaa Yaaqooba aayyiyaa, Ta na'au woxxanne heemmiyo dorssaappe ane xobbotiyaa ekkada ya, ta mal''iya woxiyaa kattada ne aawaassi ne efana mala oottana. Neeni anjjuwaa ekka yaagaasu. Yaatido wodiyan ta aayee ta anjjuwaa ekkana ixxikke, ta ishaa Eesaayyo bollai ikise xalla, tayyo ikisee baa. Geella ooni eri haa shiiqa ane ta nena oiqqa be'ana giikko, ikisee ta bollan xayikko tana qanggi aggikko shin ta aawai he wode qanggettaa maayada attaaggo yaagin, ainne baanniyo ta hegaa hiillaa bessana yaagada dorssaa xobbotiya shukkin, shukkido ho'iya suuttaa naa''u kushiyan aagan muleera mayzzada, ikisiyaa buuccada, he suuttaa ho'iyagaa bollan oyttidoogee suuttay meliyode ikisenne oyqqi aggin, kattaa woxiya loytta katta giigissidoogaa efaniyaawaa miza gin, ta aawawu yee, ane hagaa maada tana anjja wodhdhe yaagin, ne oonee gin, ne na'aa Eesaa gin, ha wontta hirggidoogaadan ane haa shiiqa ta nena oyqqa be'ays aaway yaagiis. Oyqqa be'ays yaagin shiiqiyode, oyqqiyode ha wontta aayyiya bilaatiyan giigissido ikise bollan de'ees. Ta na'awu yee, bollay oyqqiyode Eesaagaa shin, neegee qaalay koyiyoogee Yaaqoobaagaa yaagiis aaway. Miidi kallidi ba na'aa Yaaqooba anjjidi, Yaaqoobi anjjuwa ekki biichchi simmin Eesay puttu giis. Ashuwa giigissidi, woxiya kattidi ehiidi, ta aawawu yee, hagaa ane maada tana ne anjjana googaa anjja gin, ne oonee gin, ne bayra na'aa Eesa gin, yaakko anjjiya issinno anjjuwa baawa, anjjuwa Yaaqoobi ne ishay ekkirggiis yaagiis. Be'ite wode, ne ishay Yaaqoobi ekkiis. Yaatiyo gishshataassi neeni ha''i i ekkiis yaagin, a bollan simi denddi aggiis, morkketettan xissay meretti aggiis. Ha xissay merettido wodiyan haniyoobaa xayinne ba ishaa Laaba soo aggidi Yaaqoobi bi aggiis, beti aggiis. Goossi aggiis. Ba aayee ishaa son 20 layttaa de'iis. 7 layttaa Eraaheelis, laappunaa Liyyis, laappunaa dorsatus, usuppunaa dorssatus xaaxi waaxin 20 layttaa he biittan haarettiis. Haarettaappe guyyiyan qassi waanide? Guyye simmidi aggidi baawaa biittawu yiis. Hagawu yiyo wodiyan a ishay Eesay mokkanaayyo a yiido wodiyan ba ishaakko gakkana gakkanawu laapputo goynniis. Yaaqoobi Eesaayyo aadhdhi aadhdhi biittan gufanni gufanni, aadhdhi aadhdhi som"uwaa biittan xishi gufanni. Hagee aybee? Ba bayraa bonchchiis, bonchchuwaa goynuwaa immiis. Be'ite wodde ha"i Yaaqooba medhdhay Eesaa gidenna shin bonchchuwaa goynuwaa immiis. Bonchchuwaa goynoy Mayraamissi bessees. Bonchchuwaa goynoy Gabreeliyawu, Mikaaliyawu, kiitanchchatus ubbawu bessees. Bonchchuwaa goynoy Xoossan ammanida geeshshatussi bessees. Bonchchuwaa goynoy Taabootawu bessees. Bonchchuwaa goynoy masqqaliyawu bonchchuwa bessees. Bonchchoy bessiyoogeetussi bonchchuwaa imma giis Xoossay. Yaatiyo gishshawu eta bonchchoy goynuwan qonccees. Hagaa maxaafay odees, qaalay odees. Daroti bantta som"uwaa biittan xishidi goynnidosona. Haykka Daaneela hiraagan shemppo man"iyaa naa"an payduwaa 46 gakkidi xeelliyo wode hagaadan Daaneeli Daaneelayyo kawoy goynnidoogee Geeshsha Maxaafaa giddon dees. Daaneelayyo goynniis yaagees. He wodiyan Daaneeli, he wodiyan kawoy Naabukadanxoori ba som"uwaa biittan xishidi Daaneelayyo goynniis yaagees. Daaneeli medhdhida Xoosseeyye? Daaneeli Xoossa gidenna. Daaneeli asa. Baabiloone biittan omooduwan biidaagaa. Eranchcha, era tamaaraagaa. Daaneeli hiraagaa hananabaa sinttaara hananabaa yootiyaagaa. Ha Daaneeli aymuwaa birshshiis, ajjuutaa birshshiis. Ha Daaneeli Duura dembban geesay 60 wara, orddetettay 6 wara gidiyo, huuphee worqqaappe, tiray biraappe, uloy naasiyaappe, wodiray birataappe, gulbbati xade zaarin xade baggay shakilaappe oosettida misiliyaa eeqaa hageetta Xoossaa gi Duuraa meedan bookki essidi shumaaminttiyaa, makuwaanintiyaa, mesaafintiyaa, baalesilxxaaniyaa ubbaa xeesidi ehidi ha ta essido Xoossaayyo goynnite yaagin, ne essido misiliyaa worqqaagawu goynnokko giidosona. Nu ammaniyo Xoossay nuna ashshees. I ashshennaakkonne ne esso misiliyawu goynnokko gin Daaneela gaammuwaa doonan oliis. Gaammo olla namsettidaageetu. Be'ite wodde. Xoossay ba kiitanchchaa kiittidi ba aylliya I a bollan aqidi diya Xoossay shuchchan gaammuwaa bixaalidi agoziyaa bollan borkkoyidi paxaa issiis. Itoophiyaa biittaa Imbbaaqoomi namsettaagawu laaxaa efidi he ollan immiis. Laa Xoossaa maalaaliya oosuwaa be'ite. Ha Daaneela Xoossaa asawu ne ammaniyo Xoossay nena ashshide giidi wonttetta galla kawuwaa Naabukadanexoori ollaa xapho puttu giidi ha qaalaa oychchiis. Daaneeli lo"o qaalan haasayiis. Morkkiyan xissa qaalan haasayibeenna. Kawuwawu 1000 layttaa kawota yaagiis. Gaammo ollan woranawu olaagaa. 1000 layttaa kawota. Taani nena baddalabeykke, nena moorabeykke. Neessi mooruwaa, iitaa, geniyaa oottabeykke. Xoossaa sinttankka ne sinttankka. Ta ammaniyo Xoossay ba kiitanchchaa kiittidi tana gaammuwaa doonaappe ashshiis yaagiis. He wodiyan asa ubbay Daaneela Xoossawu goynnana mala giidi kawuwaa Naabukadanexoori awaajjiis. Tankka Daaneela Xoossawu goynnana yaagiis. Daaneelayyookka goynniis be'ite. Som"uwaa biittan xishidi Daaneelaara Xoossay diyo gishshawu be'ite. Wontta Sunamaa biittaa mishiriyaa a sinttan bonchchuwaa goynuwaa awu immiyo nabiyaa Elssi. Eeliyaasa erissiyo ashkkara gididi diyo wode, Eeliyaasappe wodhdhida pooxaa ekkidi Yorddaanoosi haattaa sho'i pinniyo wode, Eeliyaasa Xoossawu yaagidi oychchiina Xoossay zaaroy. Ta Eeliyaasa Xoossaa gidikke gibeenna. Be'a, Gorggisiyaa Xoossawu giikko ashshees, Aabbuwaa Xoossawu giikko ashshees, Tekila Haymaanootiyaa Xoossawu giikko ashshees. Xoossay eta bollan aqidi diyo gishshawu, eta bollan maalaaliyaabaa oottiyo gishshawu, eti qassi bantta Xoossan ammanettidi maalaaliyaabaa oottoosona. Yaatiyo gishshawu, maalaaliyaabaa oottida Daaneelawu Kawoy Naabukadanaxoori som''uwaa biittan xishidi bonchchuwaa goynuwaa immiis. Bonchchuwaa goynoy geeshshatussi bessees. Orttodoksaawe Kiristtaane polo wozanan, polo shemppuwan, polo wolqqan hagaa ammanite. Haraayyookka markkattite, mekilitiyaa dichchite. Moogoppite. Siyidoogaa baatta giddo xomppiyaadan intte xallau siyidi aggoppite. Haray ammanin ammanana xayin, siyin siyana xayin, ekkin ekkana xayin odite. Maxaafaa qaalay tuma. Ne qaalay tuma yaagees. Yohaannisa mishiraachchuwan 17 17 bollan. Yaatiyo gishshataassi hagaa eranau koshshees. Hagaa akeekanau koshshees. Hagaa geeshshatussi bessiya bonchchuwaa hagaattan immida asay tamaappe attees. Immida asay boshaappe attees. Hanqquwaappe attees. Yeloy baynnaagee yelees. Gorddettaagee dooyettees. Yaatiyo gishshawu, geeshshatussi bessiya bonchchuwaa, bonchchuwaa goynuwaa immida asay tamaappe attees. Immenna ixxa asay taman xuugettees. Hagee maxaafan dees. Yaatiyo gishshawu, Xoossaa asawu nena Eeliyaasaa nenoo, ta shemppiyaanne tanaara diyaageetu shemppiyaa ne sinttan bonchchettaaro gidu giidi a sinttan gulbbatiis. Geeshshatussi bonchchuwawu gulbbateettees. Hagee maxaafan de'ees. Gal''a maachchankka ooratta maachchankka xaafettiis. Be'ite, hagaa eridi oosuwan peeshshite. Ooratta maachchan hawaaretu oosuwan 16 shemppuwan muleera nababiyo wode, woyniyaa keettaa naagiyaagee Phawuloosinne Silaasi woyniyaa giddo Yesuusa sunttaa sabbakoppite gin gelidi qashuwan de'idi qammappe bilayan zeeman galatin keettay kokkorin kare dooyetti wodhdhin mashshaa ba qooriyan wotti bana xayssana giyaagaa, nu ubbaykka hagan deettee, nena xayssoppa yaagido wodiyan woxxi yiidi Phawuloosa sinttan bonchchuwa goynuwa goynniis. Be'ite, hagee Godaa Yesuus Kiristtoosa hayquwa xooni biichchi simmiina. Hagee Geeshsha Maxaafan Ooratta Maachchan xaafetti uttida qaala. Hagaa maxaafaa tookkidi yuuyiiddi ammanenna asati, tookki yuuyiiddi paxenna asati doosona. Nu gin giddon xaafettaagaa ammanettees, oosuwan peeshsheettees, Xoossawu bessiya goynuwa shaakkidi ereettees, geeshshatussi bessiya goynuwa shaakkidi ereettees. Geeshshatussi bessiya goynoy hageeyyo goynni wottoogee dees. Xoossawu bessiya goynoykka goynni wottoogee dees. Hagee oonanne balettenna. Yaatiyo gishshawu, wordduwa haasayiyageeti wordduwa tamaarissin, worddo timirttiya siyidi, zarddo timirttiya siyidi, bashshaa timirttiya siyidi, geeshshata bonchchikke giidi taman eexxenna mala ubbatikka ha qaalaa hassayana koshshees. Yaatiyo gishshawu, Xoossaa kehatettay, geeshshatu woosay, eta bonchchoy, gaannatettay nunaara issippe gididi de'o. Geeshshatussi bonchchuwa goynuwa immiiddi siyo qaalan 30, 60, 100 ayfidi saluwa kawotettaa laattanawu Xoossay nuna maaddo. Xoossaa kehatettay, geeshshatu woosay nunaara gido. Galatay, bonchchoy Xoossaassi gido. Aamiin.